Aphrangsi media akorte atum aphan nangchorolo. Nanglitum aphan nangchopha ateng pen nanglitum kevang apot. Lasi nelitum nanglitum a-channel hoi pen Karbi Anglong arat aphan isi a-message kipi kangtung, mate kepachini kangtungji, kepachini kangtung alam kepachiniji aphansi nanglitum aphan nangchopha ponlo. Nelitum non ison pen ison point wise nelitum neli ningje ponpo. Alamthe ke lapu henlo. Ilitum atumi pini ilitum isi alam social media along thekdam longlo. Lake Meghalaya along kedo, mate Ri Bhoi district along kedo inut a-Karbi, alangliphan Karbi Anglong BJP klembangphu atum isi amondoli along damsi lamhoi kipidam alam aputhak nelitum BJP a-party aphan isi alamvoi mate alamklar kipi kangtung alamthe ke lapu henlo. Penang an arni aphrang ahut inut Albert Ronghang pu alangli Karbi Anglong arat aphan isi kemesen a-message nangpidunlo. Ronghang sangho akehai Karbi Anglong arat aphan nangmathadunsi, aning chekhang un-esi, ilitum Karbi Anglong arat aphan isi kechoklim, kemesen, artho kerodut, lapuson alamthe, lapuson a-message ilitum arat aphan nangpidunlo. Alangli ke langdam pulo tangte dak Karbi Anglong a-Karbi kali non amat. Alangli non ke Meghalaya along kedo, Ri Bhoi district along kedo a-Karbi. Tevoiphit seta alangli Karbi Anglong arat aphan nangchinghon duk pen apot, methang alam aki isivet, ikhai ijutang isivet pu virvedet nangji pu nangmathadunsi, ilitum a-Karbi Anglong arat aphan kechoklim a-message nangpidunlo. Alangli message pen ajok Karbi Anglong arat aphan abangphutin aning arlo isi kechoklim mate kemesen adovai ason nangplanglo. Alangli a-message pen ajok. Lapen Karbi Anglong arat ke alangliphan ke ning arongpiklo lapen choropiklo. Lapuson kejumesen alam, kechoklim alam, itum adet, itum akhei aphan angtan kedo puvoiphit seta itum methang ikhei isivet pu nangkatengnedundedet lapuson angthek nangchepaklangdun ke lake alangliphan choropik nangji. Bonta me laso alar abangke BJP atum abangke aning penang an, BJP along kedo a-Karbi atum an kali. Inut banghini BJP along kedo a-leader atum methang jongjong political party pu amen aphan ani kachepathe pen ajok, politics pu kapathe pen apot, lam jume ta chininedetsi, kechoklim alam ta chininedetsi, chinidet seta chinine ason chekrongsi, kedamtang arni BJP asongjapo atum Albert Ronghang akehai against isi a-complaint letter dak pidamlo. Lasi lake nelitum ningduklo. Lapen Karbi Anglong arat ta lake ningduklo. BJP atum lapuson keklem pen apot. Ke abangphutin ta deng nangji. Lake party pu alam kali. Athe itum monit pena kemesen alam an ke abangphutin ta lake kroi nangji, deng nangji lake. Lasi alanglitum hadak dam pen lamhoi kipidam alamthe ke lapu henlo. Nangli ke Meghalaya a-Karbi. Apotsi Karbi Anglong arat aphan kemesen alam, kechoklim alam nangthandunri. Netum Karbi arat kejokplotji aphan lason a-message ke nangli nangthandunri pusi hadak lamhoi kipidam. Lake nelitum chedon muthe. Adunthu alangtum puthulo, nangli ke Arnam akam keklem abangphu. La apotsi politics along nangchejokdunri pusi alangliphan lamhoi kipidam. Alanglitum kopilo kamatha? Alanglitum a-mindset ateng pulo tangte, Arnam akam keklem atum ke politics along cherapdun longlelo. kemesen akam keklem along ke cherapdun longlelo pu aphansi alanglitum ke isi tovar ke block dam asonsi nangmandetlo. Lake kevangthuji arni ove kimi aphan isi kepatikung-i athengtut asonsi alanglitum keplanglo. Lasi alanglitum complain alangli aputhak kipidam pen apot nelitum ning duklo, lapuson ke kevangthuji arni klemkledet nangji. Jongsi ahok ha Arnam akam keklem atum, det keja atum along, det chari along cherapdun longle pu konane ketok doma? Jongsi do pute ne paklang-ik tha. Alangtum mathalo, alangli ke Christian, lapusi hala Arnam church along le Arnam akam chiklemvet pusi kipudam. La jongsi ahok hak Arnam akam klem longlevek pulo tangte, itum phurkimo langdam nangkokpo. Arnam akam keklem atum rajniti along mate politics along chelangdun me ma chelangdunlo? Chelangdun me, nelitum kachinidam ateng pulo tangte. Athema jongsi itum phurkimo langdamji pulo tangte itum thekdam longji. Arnam akam keklem abangphu bangphi atum det kechari along kechelangdun. Langdam sinang, phurkimo. Israel atum akhei angbong inut nongnam kachethang klong arecho. Alangli men ke lake David recho pulo, lake badu ta kadokave ta chini lake. Alangli ke 10th century malomsi alangli recho manlo. Ba alangli recho keman ningkan 40 anbak alangli recho manlo. Ta alangli ta Arnam akam keklem abang, David recho ke Arnam akam keklem abang, seta alangli ke det ta chariponlo. Jongsi heno pulo puson de pini arni alangliphan complain abang do-oji apotlo. Lasi hadak complain damvek abang ta Ronjit Kramsa akehai nangnak di inut ke. Ta alangli Christian ke, neli kachinidam pulote alangli ke Bible puri hepinlang. Mate chini-et pensi keklem pusi nelitum ke jongdam nangkokpo. David recho ta inut det keja abang lapen Arnam akam keklem abang. Pini Bible along langdam pulote hala lun mate Psalm akitap alo ke alanglisi ketoklo. Alangli halabangso alam chinidamdedet. Lapen langdam sinang, Israel akhei atum Egypt adet along ningkan 400 ban kedo. Pharaoh recho under, King Pharaoh. Alanglisi Israel akhei aphan laso slave bikok ban pinchongdet. Halaso ahut komatlo Israel akhei aphan ban pen kapejok ke? Halaso ahut ban pen kapejok abang ke Moses. Te Moses inut Arnam akam keklem abang kalima. Alangli politics ta klemlo, Arnam akam ta klemlo. Ha? Lasi kemesen along an ke Arnam akam keklem atum punon, badu amonit atum punon, klemdun longlo, lam ke advice kepidun unlo lake. Lapen itum democracy, mate Indian a-constitution aron ateng penta, Article 19(1)(A) aron penta itum aphan freedom of speech do. Halaso freedom of speech alanglitum ke kavoidetlo lake. Lasi lapuson abang ke alanglitum klem nangne. Politics klemnon, klem pamenon. Ideology pen kengkam chijornon. Kechoklim akam kopima ke akeme aphan thanon. Politics ke chibohong chengchek nang, dhomki chipi nang pu aphan kali ke di. Politics ke lake det kechari kemesenji aphansi, rat aphan kemesenji aphansi lake keklem ke. Lasi nelitum ahin pen kachiningri kangtung, BJP asong japo atum aphan, nanglitum lapuson keklemdetri. Lasi halaso alam nanglitum muntham pemen nangji, apotsi Albert Ronghang akehai aphan nanglitum complain kepidam abang ke nelitum ningduklo, Karbi Anglong arat ningduklo. Lapen nelitum ke labangso achatai pensi ke Albert Ronghang akehai aphan chiningri thulo, nangli lapu-an sose nelitum adet, nelitum akhei kejok vanji aphan, mesen mesen alam nelitum aphan nangkepidun thuverji aphansi nelitum ahin pen ta nangliphan nangchiningrilo. Labangso a-platform pensi. Athe nelitum kemesen a-leader nangji, kemesen alam itum nangji, kechoklim alam itum akhei aphan akenang dolang. Laso advice kemesen kave pen apotsi, kechoklim alam nangkethan abang kave pen apotsi pini itum akhei lapusi thivin thevan nangplangdetlo. Lasi alangli a-message pen ajoksi nelitum laso kining arongpiklo, Karbi Anglong arat halang kethan alam a-message alam pini arni la reng-aklang. Lapen isi alam ko ning chibi sinang, alangli ke openly le halabangso alam ke ni kali. Bonta inut abangphu pen kachingki pen apot alangli alam jumisen amatsi alangli pangsipdundet. Pangsipdundet amatsi alangli media along loplot. Alangli ke labangso alam keni pen, oh, rat along pachethang non pu aphan le alangli ke kethan kali. Alangli private kachingki, seta halabangso kachingki abangphu abang, labangso alam jumesen pu alang chinisi pangsip dundetlo, pangsip pen apotsi media along alangli ruplolo, minute isi hini pensi hajar hajar amonit langdetlo. Mesen alam pina ke. Lasi nelitum ta accept lo, Karbi Anglong arat ta accept lo. Lasi halabang ilitum abangphutin ta kachinisi keme. Lalo. Lapen ako neli kepudun angtung labangso press meet along pen keni angtung abang lalo. BJP along kedo asong japo atum, hala Bible Roman alo along pen, en pen, penang an, mane misinterpretation keklem dodo. Je nangtum det kechari alam arju masi Roman alo kelong, angdeng pi 13, 12 along, 13, angdengso 1, 2 along ketok do. Lake ahok alam. Nangtum det kechari alam arju masi. Athe det kechari atum aphan Arnam si batlo. Kadar asonsi ketok. Ahok lo alam lake. Pen jumesen alam pen kechoklim alam lake. Pen itum kroivek nangpo. Sitame halabangso alam athe aortho a-meaning abang kopilo, halabangphutin ako chini thanlang. Bible along ke isi koson pe commentary do, hala explanation do. Laso alamthe kopilo, halabang alangtum langdam nangji. Neli kachinidam ateng pulo tangte. Lasi ahok lo, det kachari aphan ke Arnam si batlo. Seta itum rat atum ana kroi nangpo. Te bonsitame, det kachari abang jongsi corruption thepik, kechokche akam klempik pulo tangte Arnam ta aning dokdelo, lapen rat ta aning dokdelo lagi. Halabang itum chinai. Pini kopi apotlo, itum det kachari atum aphan kejongdam ke itum APHLC pen ke, adhok atum aphan. Alanglitum keklem kedam kechokche alongsi itum kejongdam. Kemesen along itum jongdamde ke ante. Alam abang ke. Lasi, alanglitum labangso alam, labangso alo enpon pen rat athengno misinterpretation keklem abang ke lata ington nangji pusi nelitum nangchunwi. Langdam sinang jongsi, ahokpet alam langdam sinang. Bible alam si leroklo, alang ta laso alam enpon diri, lasi pini laso alam ta ningje nangkokpo. Israel adet along recho kemancheng ke Saul halo. Saul recho aphan ta Arnam si batlo. Israel akhei along chedondunlo. Sa Saul recho abang recho mandet aphi alangli aphi arrogant pik. Monit aphan langplot. Alangli aning hang aling si klemthap klembrulo laso. Arnam si batlo, rat ta chedondunlo. Seta recho mandet aphi alangli ajakong athelo. Amatsi aning hang aling klemthap klembrulo. Alangli kopisi kematha la klemlo. Kechok kechokche ta alangliphan badu ta criticize abang longlelo. Pudun longlelo. Laso nangplangtelo laso. Amat Arnam ta aning oilaklo, rat ta aning oilaklo. Amatsi Saul recho aphan, recho pen pesun tuksi. Aphi ke King David aphan, recho David aphan recho bat thuklo. Halaso alam ta itum chima halam. Laso alam langdam dopiklang phurkimo lo. Lasi ilitum chinidam pemeni, langdam pemeni nangji, lapen laso alo along ketok abang ke, hala CEM, di, ba Prime Minister, PM, halaso anghoi aphan ke respect lake mati ta. Nelitum ta respect. Pini CEM aphan ta, CEM, Chief Executive Member, halabangso ahormu nelitum respect. Dan kadu respect vek nangpo, anghoi aphan ke respect nangpo. PM, Prime Minister la, halaso anghoi aphan ke respect nangpo. Asontin mane EM aphan ta respect nangpo. Sa keklem abangphu jongsi kangni abang jongsi henodak puta laphan itum respect un-edetji. Laphan itum criticize vek nangji. Halaso alo alam ta ketok do. Halaso alam ta ketok do. Lasi, laso alo along abang ke arecho ta man, akangni, la, recho anghoi ke thirklong mesen lake. Lasi kangni abang ta anghoi mesen asonthotsi abangphu ta mesen nangji pusi, laso laphansi kroi nangji pusi hadak ke ketok. Lasi, nelitum ahin pen ke, laheihui alam pen apot, rat aphan pamanghu nangne pusi chiningrilo. Eviction alam. Nelitum ning dukpiklo. Laso eviction dak Jilangso along non hejong eviction det pen apot Karbi Anglong arat atum ingsamri. Nelitum thekdamlo. Semi Asia News Channel aphan neli chorolo. Alanglitum koso news channel miyong de, alanglitum hadak damsi, mane koson pi ho, rapdamlo. Nangtum news atumlo lake. Nangtum nangchorolo lake. Eson keklem thek apot. Lapen nelitum APHLC a-party atum ta damlo. Lapen non la PGR VGR along chesong bom atum. List along nangpai kehai atum alangtum kadokave riso atum pen damsi hadak kadokave kerapdam. Lahai ke nelitum thekdam longlo, ning arongpiklo. Seta dak Karbi Anglong along penang an hamphang asong do, political party do, seta lason kerapdam abang nelitum thekdam longle. Pi apotlo. Lata ningduk meme alam si mati. Lapen eviction abang. Dak wildlife sanctuary pulo. To wildlife sanctuary apot aron kali pusi eviction lo. Thik ase, la kangchidondunlo. Tebon sitame aphrangsi arji dingklui pen PGR, VGR along ke aron ri pen kedo akeche atum, dak railway akungkung kedo akeche atum aphan eviction nangji pu abatai, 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 abatai council pen chunri det aphi sita kopi apotlo hala keche kedo, keche atum kedo adim alongle along ma ke eviction haihedet, hala lo kethenei a-question lo. Lasi nelitum ahin pen kipu kangtung lahelo. Karbi akhei aphan langplot pen lapuson eviction keklem abang ke ingtonnon. Abatai, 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 abatai keklem abang ke ingtonnon. Methang akhei aphan kachinghon tha asapso ke. Akhei aphan chinghon tha. Athe nelitum kadokave atum si ihur si nangtum aphan recho nangpemanlo. Non eviction, non Jilangso along kedo a-Karbi atum si nangtum aphan vote nangpi masi nangpehalo ihur si. Alangtum jinso tha. Lasi keduk kelak rat aphan langplot pen eviction keklem abang ke ingtonkok si meji. Lasi eviction ji pulote nelitum aron ateng pen ke non PGR, VGR along kedo, railway akungkung along kedo, lapen aron ri pen dak Sixth Schedule alongri along keche atum, non tribal atum dak longle ke pine kadokhol dopik, halahai atum non eviction nangdet tha aphrangsi. Lasi nelitum aphan chunri kangtung. Lapen idu ajutsi ke lalo, Akhil Gogoi akehai MLA alangliphan chorolo. Athema alangli Karbi Anglong arat apharman, Dima Hasao arat apharman, alangli klardak mesen pensi Assam Legislative Assembly along ilitum ardi dingklui pen akemang akar-i Article 244A Autonomous State ke implement vek nangji pusi alangli hadak lamthe chepaklang dong. Lapuson a-MLA nelitum theklonglelang. La-an lapu ahiring tangrak pen kachik lam nangidun. Autonomous State aphan pivek nangji pu. Alangli ke langdam pote itum Karbi Anglong MLA kali. Alangli Sibsagar MLA. Seta MLA pu isi responsible lang chinisi. Karbi akhei aphan nangmathasi, Dima Hasao aphan nangmathasi, alangli Article 244A mate Autonomous State abang ke implement vek nangji pusi alangli assembly along lam ningjedunlo. Lapen Sixth Schedule abang ke lake pangtang vek nangji pusi alangli ningjedunlo. Hala halo, itum kenangji. Lapuson MLA si itum nangji. MLA itum Karbi Anglong bangphli do. Dima Hasao including bangpho do. Ta pini arni lason ingtangkring pen Autonomous State nangji pu aning aklong kaningjedun abang inut ta nelitum thekdam longlelang. Lapen Sixth Schedule abang ke ingtang vek nangji pu inut ta kaningjedun theklonglelang. Penang an arni aphrang Sixth Schedule ke chodordetlo, ingduk vok pusi kaningje, seta pini arni ke dak Parliament along seta akehai Amarsing Tisso amat ta Sixth Schedule aphan chiri dam nangkoklo dak ke. Lapen assembly along amat ta Sixth Schedule alam itum ningje nangkoklo. Athe Sixth Schedule ke lake det kerai aron, constitution lake jongjong ahormu kali. Lalu, lasi Akhil Gogoi akehai aphan nelitum choropiklo, alangli lapuson Karbi Anglong arat apharman, akang-ir apharman kepachunji aphan kengkang machior thek apot alangliphan choro parpiklo. Lapen penang an dak nelitum Foundation Day ahut alangli lapuson lam ningjelo, ne la Article 244A Autonomous State alam ke nangtum long ang, nangtum alam ke ne assembly along ningjedunji, lapen nangtum longvek nangji pusi alangli klardak pen nelitum APHLC Foundation Day ahut ningje tekanglo. La ningjedet pen aphi penang an BJP spokesperson atum abatai batai pen press meet inisi Akhil Gogoi ke daksi lam nangji chot assembly along ningje he, nangtum khemeta do pulote alang nangpaningjedun tha pusi alangli nelitum aphan nangpu halaso. Ta pini arni ke kadokave rat det theklong phronglo, Akhil Gogoi alangli alam chak ateng pen nelitum APHLC amaiphu aphan pen alanglitum aman chipi seroi pen, alam charju seroi pen, di pini alangli itum akang-ir apharman alangli hadak ningjedun dak. Pini alanglitum ingsamrilo, ningje thai bilo so putha. Hala halo. Lasi neli choro parpiklo Akhil Gogoi akehai aphan. Laso through nangtum channel hoi pen.